إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn ordonn nou pou ki nou ena dan nou leker taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Se avek taqwa Allah dan nou leker ki nou vinn enn bon serviter d'Allah subhanahu wa ta'ala. Se avek taqwa Allah dan nou leker ki nou kone kouma pou amenn nou lavi, ki nou pou gagn rekonpans de Jannah, inshallah. E se atraver taqwa Allah subhanahu wa ta'ala dan nou leker ki nou pou et proteze pou ki demin nou napa vinn parmi bann abitan de lanfer. Alor, inshallah, enn mizilman, li bizin pe fer zefor pou ki toultan li viv kom enn bon serviter d'Allah subhanahu wa ta'ala, li ena enn bon relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. E selwi ki oule viv lor sa later la, li touzour ena enn bon relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, li bizin vey trwa kiksoz. Nimero 1, eski li ena enn bon relasion avek parol Allah subhanahu wa ta'ala? Nimero 2, eski li ena enn bon relasion avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala? E nimero 3, eski li ena enn bon relasion avek bann serviter d'Allah subhanahu wa ta'ala? Selwi ki li pe trouv ki li enn mizilman, li ena enn bon relasion avek parol Allah, vedir li kontan so Koran, li fer zefor pou lir Koran, li fer zefor pou konpran Koran, ena letan dan so lavi ki li tire pou Koran, se enn sign, inshallah, se enn bon mizilman. Nou pa kapav dir nou enn bon mizilman, nou anvi ena enn bon relasion avek nou Rab, e nou napena okenn letan pou parol Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa mem, nimero 2, selwi ki oule vinn enn bon mizilman, li bizin enn bon relasion avek lakaz Allah. Lakaz Allah, se masjid ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou pou ki nou vinn fer nou ibadat, nou vinn fer salat dan sa plas la. Alor, masjid, li konsidere kom lakaz Allah. Selwi ki dir li kontan Allah, li bizin ki li pe kontan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki dir li swet ena enn bon relasion avek Allah, li bizin sa dimoun ki li ena enn bon relasion avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki so leker pa atase avek masjid, selwi ki, enn fason parle, pa trouv limem dan masjid, si lor later Allah pa trouv twa dan lakaz Allah, eski to pe gard lespwar ki dan axirat to pou trouv twa dan Jannat ki Allah Ta'ala finn prepare? Alor, enn mizilman ki anvi vinn enn bon mizilman, li bizin enn bon relasion avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Nimero 3, enn bon mizilman, se selwi ki li ena enn bon relasion avek bann serviter d'Allah, vedir avek so bann frer mizilman, sirtou bann ki lor sunna e bann ki dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, antan ki enn sel umma, nou bizin ena muhabbat enn a lot. Enn fwa ki enn frer li finn pronons kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li enn mizilman, li nou frer. Mem ki so ras, mem ki so kouler, Se nou frer, mem ki so ran dan lasosiete, so stati dan lasosiete, nou frer sa, nou bizin donn li konsiderasion frer. Sa se so hak, e se enn devwar lor nou anver sak mizilman. Alor, selwi ki li trouv ki li kontan onor so bann frer mizilman, li ena enn respe pou so bann frer mizilman, li ena enn lamitie avek so bann frer mizilman, alor, inshallah, sa se enn bon sign. Me selwi ki li trouv ki kouma li agase avek bann mizilman, li napena okenn lamitie, enn latasman avek so bann frer mizilman, alor kouma to kapav dir to enn bon mizilman, enn fason parle koumsi to an ger avek bann mizilman, avek bann serviter d'Allah subhanahu wa ta'ala? Tou mizilman se mizilman, sirtou selwi ki dan lobeisans Allah. Sirtou selwi ki pe pratik so lislam, enn lislam lor sunna. Vedir nou ena mizilman, me li dan dezobeisans Allah. Eski nou bizin kontan li? Wi, nou kontan li, parski li enn mizilman. Me selman, anmemtan ki nou pe kontan li, nou pou ena enn sertenn degou pou li, parski li dezobeir Allah. Par exanp, enn mizilman, li enn droge. Eski li enn mizilman? Wi, li enn mizilman. Eski atraver sa ladrog la, li vinn kafir? Non, li ankor mizilman. Eski kan li enn mizilman droge, nou bizin kontan li, nou bizin ena lafeksion pou li? Wi, nou touzour bizin ena lafeksion pou li, parski li touzour enn frer. Me eski nou kontan li parey kouma tou mizilman? Non, parski li pe merit enn sertenn degou de nou par pou so dezobeisans ki li ena dan li, bann pese ki li pe fer. Koumsa mem, enn mizilman ki li napa lor sunna, vedir so lislam, se enn lislam ki melanze avek shirk, enn lislam ki melanze avek bid'a, enn lislam ki melanze avek bann fos, fos zistwar. Alor, se nou frer mizilman. Tan ki li ena iman, li dir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, se nou frer mizilman. Nou pa dakor avek li, nou pa gagn drwa dakor avek li. Kan nou pe trouv ena shirk avek li, kan nou pe trouv ena bid'a avek li, ena legarman avek li, nou pa gagn drwa dakor avek li si vremem nou sinser anver din Allah. Nou pa kapav amenn rol ipokrit kouma dir tou mizilman, nou dakor avek tou mizilman. Non. Enn mizilman ki so lislam melanze avek shirk, avek bid'a, avek bann legarman, nou bizin pran enn sertenn stand anver sa bann frer mizilman la. Nou kontan zot, se nou bann frer, me anmemtan nou bizin montre nou diferan de sa bann la, parski zot finn swazir enn lislam ki melanze avek legarman. Alor, inshallah, sink semenn ki pou ena devan nou, nou'nn swazir kouma enn mizilman li redres so relasion avek Allah atraver redres so relasion avek lakaz Allah. Atraver redres so relasion avek lakaz Allah. Vedir masjid, dan lavi enn mizilman, li pa zis enn batiman. Masjid, dan lavi enn mizilman, li pa zis enn plas ki nou ale, nou rantre, nou sorti. Non. Masjid, pou enn mizilman, li reprezant enn gran kiksoz. Alor, tan ki nou pe donn valer masjid, nou pou sa dimoun ki nou pe prezerv nou lislam. Nou pou sa dimoun ki nou pou viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala kouma enn bon serviter d'Allah. Kouma nou koumans elwagne depi masjid, kouma nou koumans elwagne depi masjid, enn fason parle, pa al esey fer sa lexperyans la. Pa al esey fer sa lexperyans la, me get bann ki'nn fer li avan ou. Get bann ki'nn fer li, sak enn dimoun ki'nn elwagne depi masjid. Sak enn dimoun ki'nn elwagne depi masjid, swa li'nn tom dan pese, swa li'nn tom dan legarman. Parski masjid, li napa zis enn plas, kouma dir enn batiman ki nou vinn fer ibadat, nou ale, non. Li reprezant boukou plis ki sa pou nou. Alor, li inportan nou konn valer masjid. Li inportan nou konpran ki masjid li reprezante pou nou. Kouma nou bizin onor nou masjid. Kouma nou leker bizin atase avek masjid. Kan nou redres nou relasion avek masjid, nou redres nou relasion avek lakaz Allah, otomatikman nou relasion avek Allah li redrese. Otomatikman, nou relasion avek lakaz Allah, avek Allah li redrese. Kan nou redres nou relasion avek masjid, nou relasion avek Allah li redrese, alor nou viv kouma enn bon mizilman lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "أحب البلاد إلى الله مساجدها." Pa enn plas lor sa later la, parmi tou bann plas ki ena lor sa later la, plas ki Allah pli kontan, se masjid. Plas ki Allah pli kontan, se masjid. Donk, nou pa mark plas lor sa later la. Ena tou kalite plas. Ena bann plas ki halal, ena bann plas ki haram, ena bann plas ki zoli, ki dimoun enn fason pou ale, ena vwayaze pou al admir bote de sa bann plas la, ena bann plas kot gagn trankilite, ena bann plas kot, ena tou kalite plas lor later. Me tou bann plas ki enn dimoun kapav imazine, alor li bizin rasir li, pena enn pli meyer plas ki lakaz Allah. Parski sa se hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lakaz Allah, vedir masjid, se plas ki Allah pli kontan. Par sa nou konpran, ou lor semin, ou dan laboutik, ou dan ou lakaz, oubien mem ou dan ou loto, lor parking masjid, ou pa ankor sa dimoun ki dan plas ki Allah pli kontan. E sa se enn erer ki parfwa sertin frer fer, zot fini vinn masjid, zot kas enn poz deor. Non, rant andan. Li pa parey. Deor masjid, andeor masjid, li pa parey. Ou'nn fini vinn masjid, rant andan. Kan ou'nn rant dan masjid, ou dan plas ki Allah pli kontan. Donk, kan masjid se plas ki Allah pli kontan, kan ou dan masjid, ou dan plas ki Allah pli kontan. Be si vremem nou ena iman, si vremem nou ena iman, nou pou esey travers maximum letan dan masjid. Kifer? Pou ki Allah kan pe get mwa, li pe get mwa ki mo dan sa plas ki li pli kontan. Mo donn momem lokazion pou ki mo prezan dan lakaz Allah, dan masjid, plas ki Allah Taala pli kontan, afin ki Allah Taala pe get mwa avek sa regar la, mo serviter, li dan plas ki mo pli kontan. Enn mizilman, li fer zefor pou ki li travers so letan dan masjid, plas ki Allah pli kontan. Li parey kouma enn lot mizilman, pa trouv li dan masjid, li kapav parey? Inposib. E sa montre nou, kan masjid se plas ki Allah pli kontan, tou bann dimoun ki zot, kouma dir, ninport kot sa zot ete pa. E sa, an verite, nou deza dir, se bote Lislam, bann frer. Se bote Lislam. Ou kapav trouv enn dimoun, pa kone kot li'nn sorti, si pa Souillac, oubien Mahebourg, oubien si pa Semin Grenier. Li pe fer Jouma avek nou. Oubien enn dimoun sorti vil, kan li pe fer Jouma, si pa li dan Tayag, si pa Semin Grenier, oubien Rivière des Anguilles. Alor nou trouv ki li Jouma, ki li Zohar, ki li Asr, dan preske sak masjid, dan sak landrwa Lil Moris, ou trouv ena dimoun, enn namaz, pa mousalli nou masjid sa, enn etranze sa. Pa mousalli nou masjid sa, enn etranze sa. Alor, alhamdulillah, sa se enn bon sign ki ou trouv ena dimoun, ninport kot sa li ete, li fer enn ti trasman, li rod enn masjid, li al fer so salat. Li al fer so salat dan masjid. Donk, enn mizilman ki li gagn traka masjid, li oule fer namaz dan masjid, li pa oule rat salat dan masjid, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, li pe prezerv so Lislam. Li pe prezerv so Lislam. Dan lot hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Al-masjidu baytu kulli taqiyyin." Masjid, se lakaz sak dimoun ki ena taqwa Allah. Vedir, si ou vremem ou ena taqwa, si vremem ou ena lamour Allah dan ou leker, si vremem ou ena lafreyer Allah Rabbul Alamin dan ou leker, si vremem ou ena taqwa, otomatikman, ou masjid pou vinn ou lakaz. Ou masjid, li vinn ou lakaz. Parski Leprofet pe dir, masjid se lakaz dimoun ki ena taqwa. E nou konpran par sa, selwi ki pa trouv li dan masjid, ki meyer mizilman ou pe deklare? Enn fason pou ale, ki sime ou kapav travers par sa pou vinn enn mizilman, kan kouma dir ou lipie, ou pa met ou lipie dan masjid? Inposib. Enn dimoun, li vinn enn meyer mizilman, kan kouma dir, li napa enn bon relasion avek masjid, li napa gagn letan vinn masjid, ena dimoun dir, "Mo fer mo namaz, mo fer mo namaz," me pa enn kestion zis fer namaz. Namaz bizin fer, pa, sa napa, pena eskiz pou sa. Me apar salat, nou bizin fer zefor pou vinn fer nou salat dan masjid. Alor, sa se kom enn introdiksion. Kouma nou bizin redres nou relasion avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala? Lakaz Allah, masjid se lakaz Allah, se meyer plas ki Allah Taala pli kontan. Se enn plas ki, si vremem nou ena taqwa Allah dan nou leker, nou leker pou atase avek masjid. Alor, kouma nou redres nou relasion avek masjid? Nimero 1, se nou remersi Allah pou sa faver la. Nou remersi Allah pou sa faver la. Parey kouma nou remersie Allah, "O Allah, mo remersie twa, to'nn donn mwa enn madam, to'nn donn mwa zanfan," oubien enn madam pe dir, "O Allah, mo remersie twa, to'nn donn mwa misie, to'nn donn mwa zanfan, mo ena enn lakaz pou mwa, mo remersie twa, to'nn donn mwa lasante, mo remersie twa, to'nn donn mwa larzan, mo remersie twa, to'nn donn mwa, to'nn donn mwa." Enn dimoun ki li remersie Allah, li vinn enn bon mizilman. Selwi ki pena rekonesans Allah dan li, dapre Koran, sa se kalite bann kafir. Dan Koran, plizier plas, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer konparezon ant shakir e kafir. Vedir, swa ou enn shakir, swa ou enn rekonesan, oubien ou enn kafir, oubien ou enn ingra, vedir, enn kafir, li pena rekonesans anver Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, premie kiksoz, nou bizin resanti masjid se enn faver Allah. E vremem, dan sa lemond ki nou pe viv la, e kapav dan pei ki nou pe viv, ena dimoun dan so landrwa pena masjid. Ena dimoun dan so landrwa pena masjid. E si nou, alhamdulillah, Allah Rabbul Alamin fer faver lor nou, nou ena enn masjid dan nou landrwa. E parfwa nou ena enn masjid, kouma dan langaz kreol nou dir, devan nou laport, nou rant kouma ninport ki ler, nou kapav rant dan masjid, kone ki sa se enn gran faver Allah. Donk, remersie Allah, remersie Allah. O Allah, mo remersie twa, to'nn donn mwa enn masjid ki mo kapav fer mo sink fwa salat. Parski tou dimoun pa gagn sa lokazion la. Tou dimoun pa gagn sa fasilite la. Li kapav pe viv dan enn serten landrwa, pena masjid, oubien li pe viv dan enn landrwa, masjid sipa ki distans, bizin pran loto pou ale, sipa ki distans, li pa resi fer tou so salat dan masjid, sa nou pe dir dan Moris, e parfwa, oubien dan bann lezot pei, dan Lerop, e lezot bann pei ankor, parfwa bizin vwayaz, kit enn landrwa, al enn lot landrwa pou resi gagn enn masjid pou fer salat. Alor, remersie Allah. Alhamdulillah, nou, dan nou kontex Moris, nou kapav dir, parfwa dan enn landrwa, ena de, trwa, kat masjid. Parfwa, dan enn landrwa, ena de, trwa, kat masjid. La osi pa fer namaz. La osi pa trouv twa dan masjid. Me ki kalite mizilman nou ete? Ki kalite mizilman nou ete? Alor, sa se nimero 1. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Balillaha fa'bud wa kun minash shakirin." Me fer ibadat Allah, ador Allah e vinn parmi bann rekonesan. Resanti ki masjid se enn faver Allah. Resanti ki se enn faver Allah, enn fason, lev ou lame, dir Allah, "O Allah, mo remersie twa, to'nn met enn masjid, pa dir a mo dispozision, enn masjid fasil pou ki mo frekante, mo fer mo ibadat." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun." Remersie Allah subhanahu wa ta'ala si vremem zot fer ibadat zis pou li. Si vremem zot fer ibadat zis pou li. Donk, selwi ki vremem li enn mizilman ki lor tawhid, li pou enn dimoun ki rekonesan anver Allah subhanahu wa ta'ala. Napa konport ou anver faver Allah, koumadir se enn fardo, se enn ofans anver dimoun. Se enn ofans anver dimoun. Fer koumadir mwa, antan ki papa, mo'nn donn mo garson enn kado. Mo'nn kontan pou donn mo garson enn kado. Kan mo'nn donn li sa kado la, li fer enn kalite figir ar mwa, koumadir ki mo'nn al donn li. Insan, enn kado ki mo'nn donn enn insan. E mwa, koumadir, mo bonte de mo par, mo pe donn mo garson enn kado ki, enn kiksoz ki pou fasil pou li, enn fasilite pou li. Enn kado ki mo donn li, li, li pe pran, koumadir, avek enn figir, e li pran, li met sa dan enn kwin. Li pran sa, li met sa dan enn kwin. Sa pou enn ofans pou sa papa la. Mo'nn donn enn kado, get so reaksion anver mwa. Sa si, sa se reaksion insan, insan. Eski nou'nn deza poz nou kestion? Allah Rabbul Alamin donn nou enn kado ki apel masjid. E nou, nou fer koumadir li pa enn kado de lapar d'Allah. Nou montre nou dan nou lavi kouma pena linportans masjid. Allah donn nou enn gran kado. Nou pa pe realize, bann frer. Parfwa, atraver enn masjid, ou kone ki kapav sape, ou tizanfan pa pou vinn kafir. Atraver enn masjid, ou tizanfan li kapav pa vinn kafir. Pa krwar azordi zour, li pou vini pwin par pwin, inshallah, me nou fini tous li. Pa krwar ki azordi zour, enn dimoun vinn kafir difisil sa. Dan tou lepok ti ena sa posibilite la, dan nou lepok posibilite la li pli gran ankor, sirtou atraver internet, atraver bann rezo sosio, sannla dir, lotla dir, enn sel kout ou kapav trouv ou garson vinn kafir. Me kan ou vinn masjid, ou amenn ou garson vinn masjid, ou ti garson vinn masjid, e enn lasenn pe kontigne, kan li pe vinn masjid, vedir ankor ena sa kontak la, li pa pou perdi, inshallah. Me kan nou kas relasion avek masjid, li pa enn zafer sinp sa. Demin ou kapav trouv ou garson, li vinn enn dernie neglizan. Konbien zanfan inn tom dan ladrog, konbien tifi zot lavi malprop. Kouma? Parmi se pa'nn gagn din. E kouma li pou gagn din kan pena lamour masjid dan so leker, pena lamour Koran dan so leker, pena lamour bann serviter d'Allah subhanahu wa ta'ala dan so leker? Donk, remersie Allah, montre nou rekonesan, o Allah, mo rekonet se enn faver to'nn fer lor mwa, ki ena enn masjid dan nou landrwa, ena enn masjid devan nou laport, sa se enn faver Allah subhanahu wa ta'ala. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kouma dan enn hadith, li mansione, raporte par Aisha, Al-Mughira ibn Shu'ba, lezot bann sahaba, ki kan li ti pe fer tahajjud, kana yusalli hatta tarima qadamah. Kan le Profet ti pe fer salat tahajjud, pa salat faraz, salat tahajjud, li debout ziska ki so lipie anfle. Sa longer salat la li fer. Li res debout pou fer salat. Bannla demande, "Ya Rasulallah, sa longer la?" Lerla li dir, "Afala akunu abdan shakura?" Eski mo pa bizin montre mwa rekonesan anver Allah? An dot mo, le Profet pe dir, me se mwa lapersonn ki pe pli zwir faver Allah. Se mwa dimoun ki Allah inn fer pli gran faver Allah lor mwa. Se mwa ki dimoun ki Allah inn fer pli gran faver lor mwa. Me se mwa ki bizin montre plis rekonesans anver Allah. Donk, pli Allah inn fer faver lor ou, pli ou bizin montre ou rekonesan anver Allah. Enn pli gran faver Allah fer lor ou, ou bizin montre Allah Taala enn pli gran rekonesans de ou par. Donk, masjid, li pa enn sinp faver, li pa enn sinp kado de lapar d'Allah, li enn gran kado ki Allah inn donn nou. Montre nou rekonesan anver Allah subhanahu wa ta'ala. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li inn ansegn nou bann dua, li zeneral, me li rant ladan osi, se, "O Allah, napa aras to faver de mwa." O Allah, napa aras to faver de mwa. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik." O Allah, mo pe demann twa proteksion, napa anlev to faver lor mwa. E zordi zour, dimoun li pou soufer. Se koumadir, li ti pe zwir faver larzan, Allah inn ras sa faver larzan de li. Li pou soufer si li ti pe zwir lasante, faver lasante, Allah inn aras sa lasante la de li, li pou soufer, li pou santi li inn perdi boukou. Allah inn aras boukou avek li, inn aras so larzan, inn aras so lasante. Me enn masjid ki koumadir ti so lakaz, nepli so lakaz. Enn masjid ki sa sete enn fason ki li ti pe ogmant, li ti pe amelior so relasion, li ti pe redres so relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, li nepli ena sa lokazion la, alor kone ki sa, Allah Taala finn aras so faver de twa, ki Allah Taala li pardonn nou, li gid nou, li donn nou lakonpreansion, Allah Taala li fer nou onor so Koran, li fer nou onor so bann masjid, li fer nou onor so bann bon serviter, se atraver sa ki, inshallah, nou pou vinn bann meyer mizilman, ki Allah Taala li pardonn nou pou bann pese. Amin. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, se meyer plas lor sa later la, se plas ki Allah Taala pli kontan. E alor, enn mizilman, li bizin redres so relasion avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Shaytan, li napa pou kontan ditou ki ou frekant masjid. Si ou frekant masjid osi, li pa pou kontan ditou ki ou ena enn bon relasion avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, parski li kone ki tan ki ou pou ena enn bon relasion avek lakaz Allah, ou pou sa dimoun ki pou ena enn bon relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer tou pou ki, koumadir, li kas ou relasion avek masjid, pou ki indirekteman, li pe gat ou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nimero 1, nou remersie Allah. Nimero 2, nou fer tou nou salat dan masjid. Nou fer tou nou salat dan masjid. Enn fason parle, be kifer inn aranz masjid? Kifer ena masjid? Si sakenn pou fer salat dan lakaz, Si sakenn pou fer salat dan so lakaz, be ki itilite enn masjid? Donk, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn pou aranz masjid, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li rant dan Madina, premie bann travay ki li fer, bann premie travay, se li konstrir enn masjid. Nou pou zwenn sink fwa par zour isi. Nou pou fer nou ibadat isi. Nou pou vinn fer nou sink fwa salat isi. Alor, kone ki li ena so gran linportans. E vinn fer salat dan masjid, vedir, obligasion vinn fer salat dan masjid, ena boukou bann prev lor la. An vites, Abu Huraira radiyallahu anhu dir, enn dimoun aveg finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Innahu laysa li qa'idun yaquduni ila al-masjid." Enn aveg vinn kot Leprofet, dir, "Ya Rasulallah, mo pena enn dimoun ki kapav amenn mwa ziska masjid." Li aveg, li pe dir, "Ya Rasulallah, mo pena enn dimoun ki kapav amenn mwa ziska masjid," e li pe demann Leprofet permision, lotorizasion, dan mo ka, mo kapav fer namaz dan lakaz? Leprofet dir, "Wi, fer to namaz dan lakaz." Sa dimoun la pe tourn ledo pe ale, Leprofet apel li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam apel li. Li demann li, "Hal tasma'u an-nida bis-salah?" Eski to tann azan? Eski to tann azan? Sa aveg la dir, "Wi, mo tande azan." Leprofet dir, "Fa ajib," be reponn lapel. Reponn lapel. Alor, si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir a enn aveg, ki li ena so exkiz opre d'Allah, si vremem li pena enn dimoun pou amenn li ziska masjid, li pa pou kapav vinn masjid. Me Leprofet dir, "Non, trase, vinn masjid. Reponn." Muazzin pe dir, "Hayya ala salah, vinn ver salat. Hayya ala al-falah, vinn ver to sikse." Me kan nou pa pe reponn, ki sikse? Si nou pa pe reponn, kan muazzin pe dir, "Hayya ala salah," li dir, "Hayya ala al-falah." Vinn ver salat, vinn ver lareisit, vinn ver sikse. Vedir kan nou pa pe reponn lapel muazzin, "Hayya ala salah," otomatikman nou pa'nn reponn a so lapel, "Hayya ala al-falah." Vedir nou pou sa dimoun ki napa pou ena sikse dan nou lavi, napa pou ena trankilite dan nou lavi, napa pou ena prosperite dan nou lavi. E konbien dimoun inn fini viv, bann frer? Nou pena koumadir pou al fer lexperyans, mwa get enn kout si mo amenn mo lavi dan lafason ki pou ariv mwa. Get otour de nou, konbien dimoun, kan zot tourn ledo avek ibadat Allah, zot tourn ledo avek masjid, zot tourn ledo avek Koran, get kouma zot lavi inn termine. Get zot madam, get zot garson, get zot tifi, kouma finn, koumadir, tou inn degringole, tou inn vinn anba lao. Alor, atrap nou din ferm, res kranponn nou avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, serman lor Allah subhanahu wa ta'ala, mo ti pre, mo ti pans pou dir enn dimoun al kolekte dibwa, mo ti pou fer enn dimoun donn azan, donn iqamat, mo ti pou met enn lot dimoun fer imamat dan mo plas. Mo ti pou met, Leprofet dir, mo ti pe pans pou met enn lot dimoun fer imamat dan mo plas, thumma ukhalifu ila rijalin fa uharriqa alayhim buyutahum. Mo al bril lakaz sa bann dimoun ki pa pe vinn fer namaz dan masjid la. Mo al bril lakaz sa bann dimoun ki pe fer namaz dan zot lakaz la. Ou pe tande ki ou pe tande dan fason parle? Sa se parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki pa pe vinn masjid, li fer namaz dan lakaz, li pe merit ki bril so lakaz. Si dan dounia pe merit bril to lakaz, be kan to rant dan kabar, ki pou atann twa, fler? Se fler ki pou atann twa kan to rant dan kabar. Alor, vinn dan masjid, reponn a lapel Allah subhanahu wa ta'ala, se enn fason. Se pa enn fason, se koumsa ki to pou protez twa kont lanfer, se koumsa ki nou pou kapav gagn trankilite dan nou kabar. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir ki sa se, li form parti sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Man sarrahu an yalqa Allah ghadan musliman," selwi ki ti kontan demin li zwenn Allah kom enn mizilman. Get parol Abdullah ibn Mas'ud, enn sahabi. Li dir, selwi ki ti kontan ki demin li zwenn Allah kom mizilman, li pa dir ki li fer so salat, non. Li dir, "Falyuhafiz ala haulai salawat haythu yunada bihinna." Ki li fer so salat dan masjid. Abdullah ibn Mas'ud dir, selwi ki ti kontan ki demin li zwenn Allah kom enn mizilman, ki li fer so namaz dan masjid. La li dir, dan nou lepok, Abdullah ibn Mas'ud li dir, dan nou lepok, pena personn ki ti pe rat namaz dan masjid, illa munafiqun ma'lumun nifaq, exsepte enn mounafik, ki tou dimoun ti kone mounafik sa. Sa bann dimoun la ti pe rat namaz dan masjid. Ena kout trouv li, ena kout pa trouv li, ena kout trouv li, ena kout pa trouv li. Kisannla sa? Sa mounafik sa. Tou dimoun kone mounafik. Ki vedir mounafik? Mounafik vedir enn kafir ki pe deklar mizilman. Dan lepok Leprofet ti ena mounafik, bann kafir ki deklar mizilman. Alor kouma ti pe detekte zot? Fini kone sa mounafik sa. Ena kout pa trouv li dan masjid. Ena kout pa trouv li dan masjid. Donk, si sa, apel sa mounafik, kouma zordi nou kapav pe viv lor later la? Koumadir ena zis kalite mounafik dan nou. Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. E koumsamem Abu Huraira dir, "Man lam yusalli fil masjid fala salata lahu." Selwi ki li pa fer namaz dan masjid, pena namaz pou li. Selwi ki pa vinn fer so namaz dan masjid, pena namaz pou li. Li vre ki enn dimoun, linn bloke, enn kout koumsa, li lor montagn, oubien linn al kas goyav desinn, nou pa pou exiz de li, non, kit to montagn al fer namaz dan masjid. La nou ena fasilite. Kot to ete, to fer to namaz. Kot to ete, to fer, to dan dezer, to lor laplaz, to dan lafore, mem kot to ete, fer to namaz. Sa se fasilite ki Allah inn donn nou. Nou pa fer koumadir aster, mo fer namaz zis lor lari, mo pa fer namaz dan masjid. Inn donn twa enn fasilite, kan to lor lari, to pa pe kapav vinn masjid, fer to namaz lor lari. Azordi zour nou trouv ena dimoun, non, mo fer namaz lor lari mwa. Mo pa fer namaz dan masjid, mo fer namaz lor lari. Me sa pa koumsa. E nou pe anbet noumem. Ki to pe krwar sa argiman la pou marse kot Allah? To pe krwar sa argiman la pou marse kot Allah? Mo fer mo namaz, mwa, se pa dan masjid. Li pa pou marse, nou pe anbet noumem, nou pe anbet noumem. Donk, kone ki sa se parmi bann kalite ki bizin ena dan nou, nou devwar anver masjid. Abdullah ibn Mubarak, li dir, kana Said, idha fatathu salatul jama'a baka. Enn parmi bann salaf, Said ibn Abdul Aziz, kan li ti pe arive rat enn namaz an jamaat dan masjid, enn namaz, li koumans plore. Li koumans plore, ki linn al rate azordi. E zordi, konbien namaz nou les traverse koumsa, nou napa fer zefor pou fer li dan masjid? Alor se sa, nou premie khoutba, inshallah, nou pou ena kat khoutba lor sa size la. Ki Allah donn nou lakonpreansion. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.